Lama kaham hengkang kesi thang phai ingani subida hanggo. Lama kaham wngkha hengkang kesi gari bara laiyo. Lama kaham wngkha kesi dress kaham, chum kaham, rignai kaham chungui mwchanggo. Lama kaham wngkha kesi jeng nok tangnanibo haino kering khoroso kalai khiogo. Jotono khulumkha tei chibai khani khorang channel o ang samung jamatia. Chini Tiprasa area go hengkha ke tamni bagui aswk lama hamya abono tui o topic no tui ang tini phai tongo tabo ang o lama ko basajak hamale abo tui duni sing khaige yang botam kamising kamo abo singlung ni sai teibo abo lama kolok ma tongo tamka ang singlung parano siman bagui ang singlung ni bumung no khukha abo ni sai teibo hasal lai thango hasal ma lama kaisa jaga phano lama kaham krei kuthukma mahing thang tongo abo chini Tiprasa area go kisa develop homani hai jaga si oro hai rogo si usuk lama hamya hangkha khe hathai o tongnai rok chini borok rok boronle busuk jati lama hamya tongkhana bono jeng sineleinai public rok tamosa lama swnamnani bagui saboni daitto government ni de eba kheba government ni sanction phai bide chini oro local je neta tongnai rok borok de abono khairoya tong aborno jeng kisisa silainai jotono nai tongdi khani khorang channel no hambai dan bungle tabo Ani bumong kai kutukrai molsom. oro nung biang sing biang jora gari ba auto chalok Tei du tu solong. acha omo oro tui duni sing khaige ayang tui solong lama hasalma joto de omo hai lama hamya mangna Joto no lama hamya. Yang san kai pura thung je lama tong mane thung no tong ja. abo busuk bosoro kakhna o lama snamjak mane te hamya tongmani Prai 5 bosor kakhna. মানে abo BJP সরকার ফাইনি sikang na abo hamyang mande na ke ba tamo PGP mo CPM ni amolo no tong jang mo. CPN bo sanaya BJP bo sanamya na Tagni sorkaro bo asuk chance maya ba. abo sini local netarok de abo daitto tong abo sanamnani na government de yang sini Tiprasa ni area ko ngke sanamya Mo tag ba kemahina ni pati bo thango slayo phayo mangsing kai ba joto no sumoy maya sanamna ni korokta bai songle bia bo kamini ingkha जों बायां तिसलं नि न toma bo mungba आन्दा आने सम्पाति देब्रमा nroni yang digrogo no kaisa tangnani ingkha ingkhe it nanggo cement nanggo bazar ni tubunani kering khorosoro akrok morok thangna lama hamya ingkhe बेलासिता न लामा हामिया ताइसे दाम गारि बाराबो दामं थांगो ओमफ्राय wanjini area gole 10-12 poribar hingke lama kahma ke snai rajak chini borok ni oro hingke tumani bagi obo haike snai rajak yang ताइ बुप्रो हामचिनाय हिनि नि सुंबो मा हिनो लामा हामियान बागन्य बाजाराव फाइना हांगा गारि रकाना हांगा एकदम कष्ट abo sabuni daikto आबो साबनि दायित्व गभर्नमेन्ट नि ताबो बा government ba BJP ingthang CPN ingthang abo wansani area gole kaham khe snai roi tong bla chini area go tamni bagi riya आबो ताम छानानै आं आबो रंना सक छाना रोंया वान सरंनि आजागा खायतो कानि गायथाम नक दंमा 3-4 परिबार दंमा बायनो बुंतो लामा काहाम गाय पिसों थाङो सिनिबा बसर सनाम जायगा कष्ट तिप्रा सारंनि दंमा जागा हांकाय बलं कुटु लामा ब एकदम हामियाखौ काकमा गाबो नेता पेता रगदा खायमा कलायखा नाखिबा आयंनि हते दा फायां मा कलायखा ताम छानाय जोंबो लामा काहाम सुख सुबिदा नायमान बागैनो इको मा हिमलायो मा थांलायो आमतिखाय थाङो हिमखाय दङ सुदुनथिखौ जों कुनु सुख सुबिदा बास माया हांकाय ताम खायनानि असय acha ge belai ke hambai bai no da anubo hambai salsa elakani ba parani chairman tongmani khoroksa chairman bo elakano snamna bagui lama kaham ba current tui obo hai kono subida rolia tamo kheba chairman bo je elakani
facility tongmano bo waisaba buhini mangoi waisaba bwsani mangoi waisaba buma-ufani mangoi khaigui bebak nabai kha kwrwi rokno royagui hake belai khe rang ajikha salsa khe boni je sarkar tongmani bo bai thangkha hake bo je podo tongo o pod bo haine bo yakarwi marokha hake yakarmani ulo bisa bisini pore hingkhena tagle ang nok tangsiya na hwnwi bo chengkha hingkhena lama swnamani kwrwi current elaka o rwma kwrwi bo jeforo it cement nana hwnwi thangwi gari bai toipai foro khe boni nok jora lama kwrwini bagwi bo lama kwcharo no bo it cement no rungwi marokha hake o it cement no tewaisa haini hai borok nagwi marokha ro phikha rang bai hake afro bo ma wansokha ang o lama kaisa no phano swnarokjakha hingkhe ani nok jora phano asukhe ang obono alada khaigui keri khoroso royai yok khamo gari bai no direct nok tangna hwnma jora ang tilang thangma khamo hwnwi ma wansokha takhuksom bukhuksom chong chini elakani neta hwnwi kwbangma chini tipra sarok tongo tabobo kebo wansokya lama kaham swnanai current rwnai twi kaham elakani borok no rwnai hwnwi elakani borok simi o lama twi hingya o lama no use khaiya nung sak bai thangbo haine o lama no nini bwsa bwtwi bo haine o lama no use khainai belai jeforo nung nok tangnai aforo nungbo haine o lama no samung nangnai belai haini bagwi takhuksom bukhuksom je neta khai tongnai rok wansokdi lama current twi abo si borok rokni tabukni amolo jottoni sai nangkukmani isa bathakra de kok sunglaigrana takhuk nini bumung khukma Ani bung khe pavitra rupini bo kamini kha Kali Kumar parane biang thanga hi ta mo ku thangai tong ang sengke kugo ta mama bai to no roni bura brus bata laine ni beng thang he jai thang nai tong ta ani sungmung kha si obo telemora sinrok thanglai ni bele na telemora ni nrani para jora busuk lama kolok ini para bai telemura 3 kilometer long nei ta telemora ba 3 kilometer long nei ta 3-4 long nei khanamani da hatu pakami jora 3 kilometer ni khanamani kai kita ro bang kai 5 kilometer ro kana rokana ni ato ala kane ase to 5 kilometer oro 5 kilometer se kaga no oro jago lama ni bom hai ma tong jago aro ba sini go 5 kilometer ba lama ba lama ro kasul lai nai kha sokha hai angsa hamya go bai bai thok samani se ko telemura boro thangani se duri ta tha pai ngani bai je bai dori sarong maya tei bom hai problem ang lama ham yang man bisingku borok roni bom hai problem lama se hamne ga thu bai problem ta o hospital ro thang la lu jo pian muski kai o hai gari ro ko kha ku ni di su bo ni su lo la tri la ta lo pa ni do som so tham da hai e bi ma se ta ka ma ko lama wa ti ro ka che o ma sa se to le ma ya wa ti ro ka oro lo ti thu la ang ka ni ti pa ka da ka ja ni ka ka i tham business khai ne Business ri thung ka pari se lama se songui himani ka mo li ka ham te kamalia bo pai ma ya kam ya bo bi si se abo sabuni saya abo sarkar tole thanggu phaigu sarkar de abo sini borok ni area go hongke lama roya snaya nake ba local ni je member chairman borok de abo no lama no snaya ani mo te ba sing te bising ate ne ro ba pa pin guni sa se khai ma ha sung bari jing sing ma si sa ya krai be so kha ko bang ma bu de ma pa sho to sing ma yang khai sing ne bai gunu sa ya krai ya di ba ko par ham ya bising ne krai ne khai ang da mathak ya ko par sa ya khai si bising a sa ya sing ne tong ma bu chu gyan bu chu bai ge bu chu man ma bu chu se o so khane ru ko to ba ma nai krai ko ta di na te se ba ma nai krai o ya phang ne pai abo member of the snagi roya nake ba tripura government de snai roya sabo sa
member of Kenya can say bro to Mabel Kale, bro, no, but I am fine. No one with the Kenya can. Inke wanzi area gole nok isha poribar itu sebang teh 10-12 poribar inke no lama kaham ke senami raja sini area ke temani bagi sarkar ke senayang ka Our body on the cocktail, Tangai, Mama saying, come after Master, come someone suddenly kept him behind high piece, Lama Pokora was sitting, Lama Pissing and Lama Bacasolaka. And Kapuzani again, means that Pinaka, Bobon Pilia, tak puja di sok na Puza is open at Cafe, Andron was in the master of Sukamana. In the way on sabno nangke dusrona musuk member chairman no de dusrona musuk nake ba Angle Animote, but Soka Bessiare and Yas, Sokanas. Sokalo Bosobrun Davile Kaidong, Bosobrun Davile Kaya Ramon Baida, Maria, Bose Serja, Hai Fine Nimang, Hai Sazai, Bosortana, Hai, busuk poribar ka yang rupini kan or busuk poribar there's a for joto yang saka young Saka or young Saka. There's a dish also coming. Dusura Kanan, to se lama tak sudah si it soling sudah si ka meka om hai black top tole maya na maya sang Oh, Kotobus only I gave with a lama piece, my hand has in the top and said, I told also doing Bampo America, abo it soling razaman ke busuk bosor ka na Almost Bampo Amaran Ham. CPN amlo Yeah, sab BJP সরকার পাবেন ইয়া গুলো কোন oh, almost tell him, tomorrow I tell you, Hak Salu, da ko yang lagi lagi hambai semua kol sama da Da,